ug mo na iyang sumpay gikuha na nato atong kamera nga gibutang atong daplin kay backlight ani nga humayan ug lisod kay ning mag-backlight ani humayan nga mahadlok pag itong mga hulog iyang bungay mga mi guys. Abot diyan ning suong-suong din ta diha kay na may kahoy diha. Aksyon tag kamang-kamang pud ginagmay ba kay para yun dili matandugan ping ubang bunga mga mi guys. Kay ni istorya din ta itong kauban ato nga magdala tag kamera dito nga og iplastar diha diha og maayong tuwad-tuwad niya diha. Og gigarab man niya ng uban diha kanang hapla man guna diha sayang kayo og didto man dapit sa tubigan guna diha. Og kita may naglanggaman lang ta kay langgaman gyud gamiton di sa kamadaan mga guys di gyud ni garab og kanang isa gagarab lang gyud kanang hapla lang gyud sa tubigan mga humay ba sayang kay dili gyud kwaon. Kay madaot pud na siya og ning action sa duol di dapit sa kamera kay daghan gyud na diha. Giplastaran ako sa cellphone daghan kay nang mga humay diyan nga hagba sa yuta og didto po yaka na po kay sakit man kayong hawak og ditindog og giduol din ato ning kamera kay ato ni ibalhin na pud og nagsolo din tadi ako humay mga guys. Og gitabangan nato sa kayahan man ning atong gipang sulod kay sa garab man gud ni kay ato lang gaman dala-dala ra man kog sako mo di na ko maghipos-hipos ako iyaan ni akong gihipos tabangan ako sa gihipos kay maniudto mi ang time og naniudto na mi gibutang na mi toyo kan on gamay bahalag mais pero humay dang giani og nanguli na dayon mi ana wa na ko ni video nga nibalik mi humayan og mo aday ni ang nindot nga mga view diri kita kay katong pikas bungtod nga atong gi-video tong una bali ikatulo ni sa nga bungtod di ka sa tunga og mo ani ang bungtod po ni sa tubangan nato mo ni bungtod sa gabo ug katong may San Isidro tong sa pikas nindot kay view tong San Isidro baling habuga kay sa bungtod mga guys ay nindot kay adtoon ba og gikita pa kay nato gipadakop nato para makita gyud ang tower diha bang gatuybo kay init man kay nga time og nakita pa ditong gatas dito nga gamayng buntod og ituyok nato ng kamera og kanang naibaol diha diha ta nga buntag pa nga galis nga katong ilong og katong dito sa las og diha katong kasanggi og mais diha